Уи пщэдджыжь фӏыуэ, си лъахэ! Фи пщэдджыжь фӏыуэ, си лъэпкъэгъухэ! Махуэщӏэм узэрыпежьэфу жаӏэ зэрекӏуэкӏри. Дэри абы дыпевгъажьэ гукъыдэжрэ гупсысэ дахэхэмрэ диӏэу. Лъэпкъ хабзэхэр хъумэныр, лъэпкъ щэнхабзэм зегъэужьыныр, щӏэблэщӏэ дахэ гъэсэныр аращ дэтхэнэми къалэн нэхъыщхьэу зыхуэдгъэувыжри дызыщӏэхъуэпсри. Ди гуапэщ ар гъащӏэ ӏэщӏагъэ зыхуэхъужахэри зэрыдиӏэри, я гуащӏэм адрейхэм гу зэрылъатэри. Мы махуэхэм Къэрэшей-Шэрджэсым щӏэнхабзэмкӏэ щӏыхь зиӏэ и лэжьакӏуэ цӏэ лъапӏэр къыхуагъэфэщащ ди лъэпкъэгъу щӏалэ Пхъэшхэ Азэмэт. Ар нобэ ди студием и хьэщӏэщ. Азэмэт, уи пщэдджыжь фӏыуэ. Фи пщэдджыжь фӏыуэ псоми. Къеблагъэ, ди гуапэщ укъызэрытхуэкӏуар. Тӏэ, мы нагъыщэ къыпхуагъэфэщам дэри дыбдэгуфӏа. Узэжьауэ щытт мы нагъыщэр, адэкӏэ сыт абы узыхуиущийр? Тхьэ фигъэпсэу япэрауэ сыкъызэревгъэблэгъари, фыкъызэрызэхъуэхъури. Нтӏэ, сежьащ икӏи срилэжьащ, сызэрыцӏыкӏури сызыхэт ӏэщӏагъэр ара, хуабжьу си гуапэ хъуа, мис иджы апхуэдэ цӏэ къызэрысхуагъэфэщар, дяпэкӏи Алыхьым жиӏэмэ, къэдмыгъэланлэу дрилэжьэн ди гугъэщ. Нтӏэ, зэрыжыпӏэу, гу къыщылъатэкӏэ уи гуащӏэм, адэкӏэ нэхъри уи гум къызэщӏеӏэтэ, уи псэр нэгъуэщӏ гуэрхэм хуоушэ. Мурадыщӏэ гуэрхэр пщӏагъэхэ мы махуэхэм лъандэрэ? Мурадыщӏэ жысӏэфынукъым, ауэ зэрыщытщ си ӏэщӏагъэр уэрэд, къафэ ара зэпхар дяпэкӏи уэрэдыщӏэхэр ттхын ди гугъэщ, нэхъыбэу дрилэжьэнщ, къару зэрытхурикъукӏэ. Дгъэщӏэрэщӏэн сэ сщӏэрэ, зэрыхъум хуэдэурэ тщӏыну, ар дыкъэувыӏэнукъым. Зыми и жагъуэ зэрыдмыщӏыным дыхэтщ, псоми хэт езым нэхъ фӏэфӏ уэрэдыр нэхъ едэӏужын, дэ зэрытхуэгъэзащӏэу псом щыщи тӏэкӏу-тӏэкӏу ядогъэлъагъу, адэкӏэ щхьэж езым нэхъ фӏэфӏыр къищтэурэ къыхихыжын сэ сщӏэрэ, ара сэ сызэрегупсысыр апхуэдэщ. Уэ къыздебгъэжьар зэрысщӏэмкӏэ къафэра? Е тӏури зэдэпхрэт щыгъуи? Сызэрыцӏыкӏурэ музыкальнэ школым сыщеджэти, къафэми уэрэдми зэдыщӏэздза. Уэрэдыр иужькӏэ тӏэкӏу сӏэпыху хуэдэу хъужщ аби, институтыр къэзуха иужькӏэ абы хуэзгъэзэжри уэрэд жыӏэныр иужькӏэ къэсщтэжа. Ауэ къафэм нэхъыбэрэ срилэжьа, къафэм государственнэ ансамблхэми куэдрэ сыхэта, илъэс бжыгъэ куэдкӏэ къафэм срилэжьа. Цӏыкӏуу щӏэнхабзэм ухэтын щӏэбдзэмэ, сыт абы къыуитыр адэкӏэ уи зыужьыныгъэм? Нэхъ жьыуэ щӏэбдзэху къэскӏэ нэхъыфӏщ, нэхъ жьыуэ щыщӏэбдзэкӏэ сабийм нэхъ къыжраӏэр нэхъ зыхеубыдэ, нэхъ фӏэгъэщӏэгъуэну, псори къыжаӏэр занщӏэу зыхилъхьурэ апхуэдэурэ зрегъасэ. Нэхъыбэ зэман текӏауэ щӏэбдзэху къэскӏэ нэхъ нэхъ хьэлъэу къыбдэхъун щӏедзэ. Иджысту нэхъыбэу дэнэ уздэлажьэр? Мыдей ди хэгъуэгум дей е нэгъуэщӏ республикэми ущылажьэрэ? Дауэ зэрыхъур? Иджысту нэхъыбэ дыдэ зэман зытезгъэкӏуадэр сэ студие звукозаписи сэ сейуэ сиӏэщи, абдежым уэрэдхэр сэ сощӏыж, аранжировкэхэр сэ сощӏ. Си щхьэ зыгуэрым жиӏауэ сэ си щхьэ сыхуолэжьэж, си уэрэдхэм сролажьэ и. Си уэрэдхэм сролажьэ, адрей уэрэд жыӏэкӏуэхэми апхуэдэ къабзэу къакӏуэмэ, ахэми яхузощӏ уэрэд. Дауэ зэбгъэпэща хъуа? Мащӏэт мис ахуэдэу тыншу, шэщӏауэ уэрэд здэптхыну студиехэр? Студиер мащӏэкъым, сэ сигу ирихьу, сэ сфӏэгъэщӏэгъуэну апхуэдэу щытти, куэд щӏауэ си гум илът, ауэ къафэм Ансамблым сепхауэ сыщытыхукӏэ зэман куэд схурикъутэкъым. Ансамблым иужькӏэ къэзгъэна иужькӏэ, сыкъыхэкӏыжа иужькӏэ уже студиери къызэӏусха. Абы дяпэкӏэ щӏэса сэ сызыхуэкӏуэу, сэ къыздэӏэпыкъуу щыта щӏалэхэри, ахэми зыкъысщӏагъакъуэщ аби, сагъэлъэгъуа нэхъыфӏ зэрыхъун. Абдокъуэ Руслан, Пшмахов Ринат а щӏалэхэм апхуэдэу дэӏэпыкъуэгъу схуэхъухэщ аби, зезгъэсауэ мис иджы сэ сролажьэ. Уи закъуэкӏэ зэфӏэкӏрэ е зыгуэри уи гъусэ? Си закъуэ. Си закъуэ солажьэ. Цӏыхум си дей уэрэд щищӏкӏэ, пшынауэ схуеймэ, пшынауэ къызогъэблагъэ, ӏэпэпшынэ схуеймэ, ар къызогъэблагъэ, ахэр записывать сощӏ. Иужькӏэ сэ псори зэщӏызокъуэж, аранжировкэр зы сощӏыжщ аби, уэрэд жыӏэм изотыж. Сыт щыгъуи къыбдэлажьэхэр куэд? Мис ахуэдэу макъамэ уэрэд зэхуэптхыу. Куэдщ. Лэжьыгъэкӏэ лэжьыгъэр мащӏэ хъукъым. Сэ сщӏэрэ, дролажьэ, зэрыхъум хуэдэу дощӏ, махуэ къэскӏэ длэжьын догъуэт, мыщхьэхым ищӏэн игъуэтыну. Нтӏэ, пэжщ, макъамэм, пшыналъэм дыкъызэщӏеӏэтэ, ар нэхъыщхьэуи щытщ, ауэ уэрэдыр къапщтэмэ, а псом я нэхъыщхьэж мэхъур псалъэр. Дауэ ухущыт уэ уэрэдым хэлъ псалъэхэм, ахэр дэнэ къыздикӏыр? Сэ згъэзащӏэ уэрэдхэм и ныкъуэр цӏыхубэ уэрэдщ, и ныкъуэр авторскэу тхауэ къызогъуэт, къызат. Мы уэрэдыр уэ бгъэзэщӏамэ тфӏэфӏт жэуэ къызэзыт щыӏэ. Сэ сигу ирихьу къэзгъуэту сабгъэдыхьэу дыщызэгурыӏуэ щыӏэщ. Адыгэ уэрэдхэмкӏэ къапщтэмэ, дэ япэм куэд диӏа, иджыри диӏэщ уэрэд усакӏуэ куэд. Ниди зэрыжысӏащи, Тхьэбысым Умар итхахэми, Даур Аслъэн итхахэми къебжэкӏмэ куэд мэхъухэр, ахэм яйм ухэплъэжмэ, къыхэпхын уэрэд дахэ куэд хэлъщ. Дэ мис а зыкъыщыпхуагъазэм и дей мыр уэ бгъэзэщӏамэ тфӏэфӏт жэуэ. Сыт хэлъын хуей, сыт хуэдэ гупсысэ хэлъын хуей уэ уигу ирихьын папщӏэ? Сэ псалъэм закъуэм пэмыщӏу, и макъамэм, и макъамэм куэд пызощӏэ. И макъамэр сигу ирихьмэ, Псалъэхэр зыгуэрэ сигу иримыхьми, е тхъуэжын хъун, е нэгъуэщӏ зыгуэрэ къетщӏэн жызори макъамэм сигу ирихьамэ, уэрэдыр изогъажьэ. Гъэщӏэгъуэнщ, дауэ фызэрыӏыгъ артистхэр Къэбэрдей-Балъкъэрым, Адыгейм, Къэрэшей-Шэрджэсым жэуэ фызэпыщӏауэ фыщытхэ, фызэдэлэжьэфхэр? Псори дызэпыщӏащ, зэрымыцӏыхуи къытхэту къыщӏэкӏынкъым, щӏэзыдзэ щӏэзыдзэ къудей хэстхахэри дызэроцӏыхухэр, куэд щӏауэ ирилажьэхэри. Сэр дыдэр Налшык институт искусствым сыщеджа, иджысту эстрадэм итым и нэхъыбэр Къэбэрдеймкӏи Адыгеймкӏи къэсщтэнщи дэ ди дейкӏи куэд абдежым щеджа, дызэроцӏыхухэр, и нэхъыбэр дызэдеджа, хэт тӏэкӏу нэхъыщӏэми, хэт тӏэкӏу нэхъыжьми хъуну ди зэщытыкӏыныгъэр, зэхущытыныгъэр дяпэкӏи нэхъыфӏыж зэрыхъуным дыпылъыну. Псоми зэрытщӏэщи, мы гъэр яубзыхуа егъэджакӏуэхэмрэ гъэсакӏуэхэмрэ я гъэу. Мис а уздеджам и дей сыт уигу къэбгъэкӏыжрэ уи гъэсакӏуэхэм, уи ущиякӏуэхэм, уи егъэджакӏуэхэм щыщу? Хуабжьу институтым къытпэлъахэщ. Уэ ухущӏэкъуу ущыт къудеймэ, тӏэкӏунитӏэ пфӏэинтересну а къыуагъэлъагъур сытыр Къалъагъумэ, езыхэми нэхъыбэж къыпхалъхьэну пылъыну. ӏэпэдэгъэлэл уагъэщӏынукъым. Хуабжьу икӏи ӏуэху хьэлъэщ япэрауэ. Икӏи Тхьэм игъэпсэухэ апхуэдэ гудзакъэ яхэлъу, апхуэдэу цӏыхум пылъыфу ирилэжьэфхэр. Ара, тхьэгъэпсэу яжесӏэну сыхуей теухуауэ. Азэмэт, дэ уи пщэдджыжьыр дауэ зэрыщӏэбдзэр гъэщӏэгъуэнщ. Пщэдджыжьым сабийхэр къызошажьэри, садик, школ сэ сщӏэрэ апхуэдэурэ дыкъожьэщ аби, сэри занщӏэу студиемкӏэ сокӏуэри, пщэдджыжьым лэжьэн щӏызодзэри, схуэхьыху до конца сщӏэрэ сролажьэ махуэм. Макъамэкӏэ щӏыбодзэри, макъамэкӏэ. Сэ сигу ирихьу сролажьэри, си зэманыр сфӏэмащӏэу, къызэмэщӏэкӏыу, си лэжьыгъэмкӏи мыткӏи сабийхэм абыхэми сахэсыну сыхуейщ, абыхэми сэ сщӏэрэ къызэрытэдж, къызэрыхъухэр ахэри сэ саригъусэу, сэ язгъэлъагъуу, сэ сщӏэрэ къесшэкӏыу ахуэдэуи сыхуей, си зэманыр схуримыкъурэ ахуэдэурэ дрокӏуэкӏ. Макъамэм, пшыналъэм дихьэхахэ иджы щыщӏэдзауэ. Сэ ятескъузэкъым а ӏуэхумкӏэ, ауэ езыхэм яфӏэгъэщӏэгъуэн хуэдэу щытщи, деплъын япэкӏэ зэрыхъу. Сэ зевгъэсэн хуейщ, жоуэ ахуэдэу сахущыткъым. Бзэр зэрадэпӏыгъыным упылъ? Бзэр япэ дыдэрауэ зэрытӏыгъыным дыпылъщ, сабийхэм адыгэбзэкӏэ сопсалъэ, унагъуэм аращ дызэрыпсалъэр. Хуабжьу умыӏыгъмэ, зы дакъикъэкӏэ пӏэщӏэкӏыну. Адэкӏэ сыт уи мурадхэр, узыхущӏэкъухэр? Адэкӏэ, зэрыжысӏащи, нэхъыбэ уэрэд ттхыну, зэрытхущӏыхьэм хуэдэу, нэхъыбэ зэрытхуэщӏым хуэдэу, сэ сщӏэрэ, сыт хуэдэ жанрми сеплъыну сыхуейщ. Цӏыхубэ уэрэдхэми, авторскэ щӏэрыпс зэи зэхамыхахэми, нэхъыбэу къытхуэгъанэр дяпэкӏэ ар щӏэблэр иригушхуэжыну ара сызэреплъри, зэрыхъум хуэдэу зэрилэжьэфкӏэ тхэлэжьыхьыну. Азэмэт, Тхьэ уигъэпсэу нобэ укъызэрытхуеблэгъам папщӏэ, уи ӏэщӏагъэм и хъер адэкӏи Тхьэм уигъэлъагъу, уэрэд дахэхэр бытхыу ахэр цӏыхухэм я гум нэсу куэдрэ куэдрэ узыншэу уигъэлажьэ. Тхьэ фигъэпсэу. Дэ ди нэтыным адэкӏэ пыдощэ. Бытырбыху и деж щызэхэтащ 179 дунейпсо шы гъэлъэгъуэныгъэр, Иппосферэкӏэ дызэджэр. Къэрэшей-Шэрджэсым и шууей хасэр абы жыджэру хэтащ. Адыгэшу бгъу щагъэлъэгъуати, абы щыщу щыр нэхъыфӏ дыдэхэм хабжащ. Мэкъумэш лэжьакӏуэ гъуэзэджэ Псэукӏэ Дахэ щыщ Кӏэдэкӏуей Мусэ и шы гуартэм къыщыхъуа Налмэсри фӏым я фӏыжу къалъытэри, Иппосферэм и чемпион цӏэри къыздишэри хэгъуэгум къигъэзэжащ. Адыгэлӏхэмрэ адыгэшхэмрэ къакӏуа гъуэгуанэм теухуауэ щытынущ къыкӏэлъыкӏуэ теплъэгъуэр. Бытырбыху къикӏыжу хэкум къихьэжа адыгэшхэм къэзыухъуреихь дунейр къазэвэкӏ нэхъ пщӏэнкъым. Шууейхэм ӏумпӏэр къызэрагъэланлэу епхъухри, удз кӏырыр хъущт макъыр ирагъэщӏу зыӏуралъафэр. Адыгэлӏым къуэш пэлъыт хуэхъуауэ лӏыщӏыгъуэ гъуэгу къыдэзыкӏу псэущхьэ телъыджэхэм я цӏэмрэ я зэфӏэкӏымрэ апхуэдизкӏэ жыжьэ ӏуащи, абы игъэбэгъуэным толажьэ хамэ къэрал зэхуэмыдэхэм я ӏэщӏагъэлӏ пщӏы бжыгъэ. Дунейпсо гъэлъэгъуэныгъэхэми икӏуэт имыӏэу адрей псом щӏапэщӏэтыфри аращ. Ди республикэм шищ дыша, мыст кӏахэмкӏэ Адыгэ Республикэм шищ яша, ипэ дыдэ мыст Щхьэщэфыж Краснодар крайм абы щыщу, абы и зыш, Къэбэрдейм щыщуи шитӏ дыша. Сытми, крайми республикэми адыгэ щыпсэухэр зэкӏэ къызэщӏиубыдэу апхуэдэу дыша шыхэр. 24-я международная конная выставка «Иппосфера», Межрегиональное общество черкесских всадников «Шу Хасэ». Здесь у нас все всадники представляют собой не только лошадей, но и разные эпохи и этносы. Обратите внимание, как люди показывают свою породу, свою культуру. И давайте брать пример. Спасибо вам большое. Круг почета сделают и выходят. Махуиплӏым махуэ къэскӏэрэ дыкъыдэкӏт, махуэ къэскӏэрэ цӏыхухэр къызэ дыкъикӏыжмэ, апхуэдэ къабзэу ди шыхэр здэдэтым къыдбгъэдыхьэмэ, я гуапэ дыдэу, шыхэр ядгъэлъагъуу, ди яфӏэгъэщӏэгъуэн дыдэ, мыр сытыш, мыр тауэ щыфӏыгърэ. Нтӏэ, Урысейм дэн деи шы зэраӏыгъыр шэщым щӏэту яӏыгъ. Дэдейхэр зэрыбагъуэри, зэрыдгъэхъури, къущхьэхъум иту гъэмахуэм, щӏымахуэм нэхъ лъапсэхэм къехыжуи, ар ижь-ижьыж лъандэрэ илъэс мин бжыгъэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, адыгэм зэригъэхъуу щытам хуэдэу ноби егъэхъу яжетӏэмэ, хуабжьу ар яфӏэгъэщӏэгъуэну къыдэдэӏухэт. А шибгъур-тӏэ хэплъыхьауэ къыхэфха е дэ дыкӏуэну дыхуей, дгъэлъэгъуэну дыхуей жызыӏахэр хэвгъэхьауэра, дауэ зэрыщытар? А шибгъур Адыгэ Республикэми мы гъэм-тӏэ абдеж щекӏуэкӏа выводкэм хуэдэ къабзэу Рязань университетым щылажьэ лэжьакӏуэхэр къакӏуэри, къапщытэри абы къыхахам щыщ яша. Дэ ди деи мы гъэм едмыгъэкӏуэкӏыу нэгъабэ едгъэкӏуэкӏам шы япэ, етӏуанэ, ещанэ жиӏэу мис апхуэдэу къэзыхьахэм абы къахэтхри дэри дыша мис апхуэдэу. Иппосферэр къызэщӏэзгъэплъа, ӏэщӏагъэлӏхэм къыщымынэу къекӏуэлӏа псоми я гур зыхьэхуа Налмэс илъэс 70 и ныбжьщ, адыгэшым и къару гъэтӏылъахэр къыщызэкъуих пӏалъэм итщ. Къыздэхъуари, здапӏари, здагъэсари Псэукӏэ Дахэ и дежщ. Юпитер етӏуанэ мэкъумэш хъызмэтыр зыгъэлажьэ Кӏэдэкӏуей зэдэзэкъуэхэм я нэӏэм щӏэтурэ зыкъиӏэтащ. Мыбым къуэш иӏэт иджыри, шы цӏыкӏуитӏ хъут, хакӏуэ цӏыкӏуитӏ. Ди адэм гу лъитауэ шитӏыр производитель тщӏыну хихахэт. Адрейхэм япэкӏэ къызэрыщхьэщыкӏыр и щытыкӏэр, и зэфӏэлъыкӏэр, адыгэш, япэрей адыгэш щытыкӏэу щыт, и щхьи, и лъакъуи, и ӏэпкълъэпкъи зэрыщытын хуейм хуэдэу. И характеркӏи темпераменту щыт, ӏэсу щыт. Шыхэм зэрахэтын хуейри ецӏыху, цӏыхум зэрыдэгъусэн хуейри ецӏыху. Къущхьэхъуи сыти дрита мы шым проверять иритщӏа косякым хэдгъэхьэну ипэкӏэ. Дгъэлэжьа полностью, шыгум исткӏи щыдгъэлэжьа. Дунейпсо иппосферэм и чемпионыцӏэр Къэрэшей-Шэрджэсым къыхуэзыхьа Налмэс адэкӏэ хуагъэхьэзырынущ шыгъажэ кӏыхьхэм. Абы къыхэкӏкӏэ я уанэгу нэщӏ ямыщӏу, махуэ къэси зекӏуэхэр пэщӏэкӏыурэ и зэфӏэкӏхэм нэхъри хагъахъуэр. 40 километрым щыщӏэддзэну, Алыхьым жиӏэу дяпэкӏэ дыузыншэмэ, Черкесский дебрым дгъэжэну дыхуей Алыхьым жиӏэмэ. Зейр ицӏыхурэ мы шым, Зэмрэт? Зейр ецӏыху, мыр зейр си къуэш курытра зейр, Азэмэт зейр. Сэри признавать зейр си къуэш цӏыкӏум хуэдэу. Махуэм шиплӏ, шищ щытес щыӏэ. Махуэм сытемысу, даже лэжьапӏэ сыщыкӏуэну ипэкӏэ пщэдджыжь жьыуэ сыкъотэджри шы сытос. Бытырбыху яша шибгъум щыщу япэ увыпӏэхэр ди хэгъуэгум щыщ шищым къахьами, шууей хасэм хэтхэм нэхъыщхьэу ябжыр адыгэ шууейхэр зэкъуэту адыгэшыр угъуеижынымрэ гъэбэгъуэнымрэ зэрытелажьэращ. Уифӏ бгъэлъэгъуэнымрэ адрейхэм ар къазэрыдэхъур щӏэплъыкӏынымрэ зыужьыныгъэ гъуэгууи ябж. Иппосферэм хэтащ Къэрэшей-Шэрджэс шууей хасэм и тхьэмадэ Астэжь Амири илъэсибл зи ныбжь Уэзырмэс шым тесу. Щитӏым хуэдиз ягъэлъэгъуа 200 лошадей, 90-м щӏигъуу шы лъэпкъхэр. Абы нэхъ цӏыкӏу дыдэм щыщи яхэтахэ, мо мэлым нэхъи нэхъ цӏыкӏуу. Нэхъ ин дыдэхэм щыщи яхэта, тоннэм щӏигъуу. Ауэдэ шы лъэпкъ куэд ягъэлъэгъуахэ. Дэри тфӏэгъэщӏэгъуэн дыдэу, дэ ахэм яйр тфӏэгъэщӏэгъуэну деплъа, езыхэм дэ дейр яфӏэгъэщӏэгъуэну еплъахэ. Уэри уи шыр пша? Сэри-тӏэ мыдей къыхахахэм япэ увыпӏэ къэзыхьахэм ящыщти, Хьэбэз дей щедгъэкӏуэкӏам си шыри къыстехуэри сша, абдейм шы нэхъыжьхэм и гъэлъэгъуэным етӏуанэ увыпӏэ къызата сэ. Гъуэгу жыжьэ къызэпызычахэм яхэтащ зи лъыр къавэу фӏалъэ лъакъуэмкӏэ щӏыр къизуд Абрэджыкъуэ Мурат и шы Абрэджри. Ар илъэс еханэм фӏыуэ хэӏэбащ, ауэ и щэныр пщтырщ, зейм мыхъумэ, нэгъуэщӏ зыгуэр бгъэдыхьэни тетӏысхьэни лъэмыкӏыу. Мыр си дей къэхъуа, си шыбзым къилъхуа, зэрыцӏыкӏу лъандэрэ си пщӏантӏэм дэт. Иппосферэм мис ещанэ увыпӏэ къихьа Алыхьышхуэм и шыкуркӏэ. Сыарэзы, приз зрительских симпатий, абыкӏи сыарэзы. Цӏыхухэм адыгэшхэр хуабжьу ягу ирихьа. Абым дэдейхэр къихьэмэ, прям псори къэтэджурэ ӏэгу еуэт, я макъхэр нэхъ ину зэхэпхт. Ну, цӏапӏэу ди щӏалэхэри дишхэри хуабжьу ягу ирихьа. Шы закъуэраӏым абы дгъэлъэгъуар. Абы ди хабзэр къыдгъэлъэгъуа, ди щэныр дгъэлъэгъуа, ди фащэр дгъэлъэгъуа. Цӏыхухэм куэдри къакӏуэт шыхэм еплъыну, куэдри къакӏуэт цӏыхухэм еплъыну. Я гуапэ дыдэт фызэхэгъэкӏа, фи хулъхугъэм хулъхугъафэ тет, фи бзылъхугъэм бзылъхугъафэ тет. Мис абы щхьэкӏэ дыкъокӏуэри, дэ ди дей, Бытырбыху дей мащӏэ дыдэ ар здэплъагъунэри, дынывэплъынура дэ дыкъыщӏэкӏуэ жиӏэу ахуэдэуи куэд къыхэкӏахэр. Бытырбыху щыӏахэм зи ныбжькӏэ нэхъ щӏалэу, ауэ къимыгъэлалэу яхэтащ иппосферэм и чемпион Налмэс и къуэ Налкъут. И ныбжьэгъухэм шым драгъэхьэхауэ ар егъасэр Псэукӏэ-Дахэ къуажэм щыщ Къардэн Аслъэн. Сакъыкӏэлъыплъурэ сехъуапсэри Зэмрэт дей къэсщтауэ ара мы шыр сэри мо чемпион хъуам и къуэ, си ш цӏыкӏури илъэсищ зэрыхъу. Дуней псом щызэщӏэлъыса адыгэшым и лъэрыхьагъымрэ бэшэчагъымрэ зэрыгъунэншэращ шууейхэм зэӏэпахыр, ар хэти и нэгу щӏокӏ бгъэдыхьэкӏэ щхьэхуэхэр, гъуэгу хэплъыхьахэр къигъэсэбэпурэ. Си зекӏуэхэм ящыщ зы нэхъ къыхэгъэщауэ хы Фӏыцӏэм сызэрыкӏуар. Мыдей сикӏыу Къущхьэхъум сыщхьэдэкӏыу хы Фӏыцӏэм сызэрыкӏуар. Ар гъэмахуэм и кум дыкӏуат, цӏыхухэм ягъэщӏагъуэт, нэхъыбэжуи сурэт язгъэлъагъут. Феплъ гъэмахуэм и курыкупсэм ди адыгэ щӏыналъэм уэсми ухотыф, хы Фӏыцӏэми хуабэу зыбогъэпскӏыф жысӏэти, ар яфӏэгъэщӏэгъуэн дыдэ, си номерхэр куэдым къысӏраха, дыкъэкӏуэну дыхуей, длъагъуну дыхуей, фишхэм дытесыну дыхуей, фи щӏыпӏэхэр тлъагъуну дыхуей, жаӏэу куэдым си номерхэри яхуэзгуэша. Къыкъуэкӏмэ сытмэ ахэр яхуэдэу къедгъэблэгъэнэхэ, дгъэхьэщӏэнэхэ. Шэщым къэхъуарэ губгъуэ хуит, бгы хуитым къэхъуарэ щызекӏуа шымрэ айтӏур зэхуэдэм. Ар шы илъэситӏрэ ныкъуэрэ илъэсищ хъууэ абдейм къэбубыду унэм къэпшэж щхьэкӏэ шэщым абым а шы гуартэм зэрыхэтар, шы гуартэм я гъэпсыкӏэхэр, а ӏущыгъэхэр къыхохьэ абым. А ӏущыгъэхэр къыхохьэри и гъащӏэ псом хэкӏыжӏым. Абым къегъэлъагъуэ уэс къесами. адыгэшыр губзыгъэу шхын къызэригъуэтыр. А шэщым къэбгъэхъуа шым ар шхын иумытмэ, кӏуэдынэ, гъаблэм ихьынэ, къелынэӏым. Вот абыкӏэ а я зэхуэщытыкӏэ, а шы гуартэм езым тӏэ я нэхъыжьи яӏэ, я нэхъыщӏи яӏэ. Абым, псалъэм папщӏэ, шыбз 90 хъууэ зы хакӏуэр хэтмэ, хакӏуэра зыгъэхъур. Абы ӏэхъуи хуейкъым. ӏэхъуэр щӏыкӏэлъыплъыр зыгуэрэ къемыдыгъуэну, зыгуэрэм ямыщтэнура. Нэхъкӏэрэ шыр хакӏуэм езым ещӏэж. Шыбзхэр дэнэ тэтхэнэ губгъуэ кӏэрихуэми, тэтхэнэ ӏуащхьэ дрихуейми, дэндей нэхъыфӏ хъунэми, ар езым къыхихыжурэ мис апхуэдэу гъэ псом егъэхъу. Абыкӏэ къащхьэщокӏ, хуабжьу къащхьэщокӏ. Нэхъ губзыгъэ. Гъащӏэм игъэпсауэ, дунейм игъэпсауэ, псэукӏэм теухуауэ нэхъ губзыгъэ мэхъу апхуэдэу шы къэбгъэхъуар. Лӏыщӏыгъуэхэр макӏуэр, зэманым илъэсхэр щӏебжыкӏ, махуэхэм къыпещэр. Ауэ адыгэшыр зи псэм хэзымых адыгэлӏымкӏи, абы хуэпэж адыгэшымкӏи псом нэхъыщхьэу къонэр щхьэхуитыныгъэр. Тепсэпсыхьу зэрихьэ шыр адыгэм зэпымычу шэщым щӏигъэткъым, ар сыт щыгъуи щытщ щӏыуэпсым щыщ ӏыхьэу. Махуэ хуабэм игъэцӏывахэу, инджыджыпс зыщагъэщӏыӏэтыӏэри, аргуэру гъуэгу тоувэжхэр. Ди пщэдджыжь икӏыгъуэр и кӏэм нэсащ, ар фэркӏэ нэгузыужьу екӏуэкӏамэ ди гуапэщ. Махуэфӏ Тхьэм къывит, фӏыкӏэ.